Thawngṭha chim tikah nih cu sik hmang ti si. Comment kha cu keimah nak khan nan mah nih khan nan hngalh deuh lai. Kei cu comment zong kha ka rel lo. Laimi tu hi cu thlarau hi cu a luai tung sa bak in a hmangmi kan si ti cu voi tam tuk ka hman. Thawngṭha chimnak i naute va ngaih sual i mah i pu lo thlarau bak si ti hi cu Laimi lawnglawng nih kan hmanmi si rua te ka ruah cu. Khat tluk kan si ca khan dawkaw kan thlarau hman ning hi a hmaan bak lo tiah kan ti lengmang hna nak a si cu. Kan dawt hna ca pei si ko cu. Amen. Amen. Zeiruang dah pulpit cung kan dir tikah nunremhnak leta na chuah peng te kan tuahmi le kan kalmi pe a hmaan lo cu makhakha kan chimh hna lo le kan i hrawmh lo ahcun kan miphun cu muihnak ah pe kal chin lengmang lai cu cu kan i chimh lo ah ṭhannak um lo ah cu cu zeidah sullam a ngeimi si kun. Cucaah cun phung ka chim fate hi nun remhnak tel loin le khattelei na lak cun soi palhnak point out tuah loin ka sermon pakhat a dih kho lo. A ruang cu Laimi kan rak kal ning hi a hmaan lo deuh lawng ti kan rak kal cah khan dawkaw sermon pakhat hi remh awk le soi awk um lo hin sermon a dih khawh lo cu. Sacun nan duh ning ah mati nan kal ning cu han ma ti i ti lo te khin a pial na pial duh po tuah khi ma nan duh ha atu hi sik ka ngol taktak lai i nan nan duh taktak maw hi atu hi phung ka chim tikah hohmanh kan si ti hna lai lo i nan fale vialte hi an i nawn nok dih lai fo hi nan mah pawl tu kha cu nan va upa nan va khong cang i nan fanu le nan fana pano le pawl nih hin dok biatak i run thei hna selaw pianthar ṭung ningcang te hin Laimi vialte kal u si ti hi ka va duh caah kan hei sik hna a va si ko cu. Ah. Dawtnak in a rami pe su a hohmanh kan huat ṭung hna lo. A keimah nih cun ho cu dah kan va ngiarmi hna le mualpho kan duhmi hna hohmanh nan um ṭung lo. Kan miphun tu nih hin pei Bible kan theih tikah ningcang tein thlarau hruai ning bakin a min lawng thlarau pu i duh paoh i um tu hi cu a hmaan bak lo ti kha pe ka ruah si ko cu. Kei ka chim tawn te tahchunhnak a lak lai. Evangelist zong hi nu a tluk phung si ko. Tlumi an tampi ko. Phaisa zong a tluk phung si ko. Piangthar zong tluk phung si ko. Piangthar tampi an tlu ko. Hmailei zong ah zei kan si cio le hohmanh nih hngalh khawh si lo. Sinain kan tluk tikah cun ka tlu tiah lekhan ding si ko yuyu ten. Thawngṭha chimnak i nau vun pawi i thlarau na puhmi hi cu na ruan deuh lo maw? Ha? Ha? Nau pawi i e kha kei zong mi piangthar ka si nan tisa ka um ve caah ka tlu ka ngaithiam u ti cu aho nih dah kan sawh ti lai ah kanmah zong nih cun pe kan palh kan ti cang ko cu si ko lo ma sinain mah cun kei ka duhmi cu piangthar hna usih thlarau ngei hna usih kan thlarau ngeihmi hi a fimmi ningcang tein kalmi si caah ningcang dawh tein hobu hobu nan si zongah nanmah le nan bu cio ah khan ningcang tein kal u ti khi pei kan va duh i si ko cu Bawipa fialmi zong a si fawn hallelujah mah ca cun pei pulpit cungah hin a thinhung zungzalmi kan vun ka thinhung hrimhrim lo saherhnak aw tu khan ka va au bia khi pe si ko cu hmailei zongah ka dam ahcun ka pehzulh rih ko lai pehzulh lengmang ko lai cun atu tan i thawngtha kan kei thawngtha kan chim ka duh paoh in ka chim lo Bible ning te khan mi a ummi he ai pehtlaimi tete khi pei kan hei hrawmh fang ko hna cu Pathian minung hna Jesuh hi zeitluk in dah na hngalh i Jesuh hi zeitluk in dah a sunparnak hrawmh dingah ro a kan kamhmi hi nihin ah hin nei nunpi ve ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Paul nih cate a khan rihmi cu Rom dal riat caang hlei riatnak ah nihin i ka temhinnak vialte hi Pathian nih a ka hrawmh te hnga dingmi sunparnak he cuai ka thlai ahcun tah chim tlak si lo ee ti kan nih te hna kan re thei ee mi nih an kan ti ee kan ningzak kan ti mi ti hna ca chim a tlak lo Jesuh hmanh kha dok a cil an chak cuai tuak ko u Jesuh hmanh kha an rak fian ṭung lo.